Lalo ya pong may kilala, ingay katang santong gaganakan ngeni, San Roque, niyang panahon na ng COVID. Kasi San Roque po, ya ingay katamong patron, karing masakit, karing misalunan. Kaya metong ya karing awsan tamong kasaupan, anyang panahon na ng COVID. Dapat ganakan tamo, ang yamang banalya San Roque, ang di na pa siyang mayap San Roque, may karana siya namang masakit king Biena. Nanito ang masakit? Inisipanan ding marok. Plara ispiyaya. Kaya pinaman kilong kilub na limang banwa. Dapat kilub ng 5 banwang pakakulong ya ka rin, San Roque, iti ay maging sangkan, ban magbayo ing desisyon na king Bie. Noon ing desisyon ng San Roque, patawaran o retang taong minisip marok kaya. Sumuyo ya panglalo, potang meging malayaya. Pakamalan kong kapatad, oy ning inspirasyon ababiyan ng San Roque kay katamo. Ding masakit sadang dadalanan tamo, ding mabayat a problemang kay katang arapan, ela sana maging sangkan o maging sagabal, ban itamo, magdesisyon tamo para king mayap, para king kabanalan. Nune itamo, kalupan na ning apong Ginoo, ing kapag nasana, pamisasan metong, ing kapag nasana, pami kakalugod, ing kapag nasana, pami ugne-ugne, kaya pinaman inisana, ing kay katamong pamarisan at tularan. Kaya at ne kasanting paganaka, ing kay katamong ibanghelyo, kaniting pamitipon. King Bieta keti king yato, naman palaging masalese. Paminsan, balo mo masalese, wakay kabira-bira, at impisa sabihan. Ngayon nanong gawan mo, anting bininyagan, makiyabe ka, makisoso ka kimpisa sabihan, hindi. Kailangan manatili tayo sa panig ng Panginoon. Manatili tayo sa kabutihan. Kaya nga nang sasabi, kailangan itangke kang kapagnasan para king pamisan metong ya. Ngayon lilinoyan kay kang kapagnasan nung manalangin ka, nung lalapit ka king apong Ginoo. Kaya nga naking tauling dake na ning ebanghelyo nga na, nung mating adwa kay kayo na mititipon king lagyo ko nga na, ati ko ka rin busalda. At nano maning adwan yu, kingigpa, iti ipagkalub na kay kayo. Inyapin ning panagkat ning apong Ginoo kay katamo, bayo tamo ituntun, ing nanumang mali, bayo tamo sa masnan, ing nanumang gusot, mga dita pa. Konsultata pa king apong Ginoo. Uling, ing kamatutuanan, ing makapagbayo talaga, king kalupatang tao, aliwa naman ita mo, noon ing apong Ginoo pa rin. Kaya pinaman, kailangan tang mga potang gagawa tamong pamikasundo. Kailangan tang mga pag kinokorek natin, yung ating mga kapatid na nagkakamali. Kaya, ang tanong sa atin, handa ba tayong maging kasangkapan ng kapayapaan? Handa ba tayong maging kasangkapan ng pagpapatawad? Kadwa, nung ita mo, may kapanasakit tamo, at inta kayang kababanlub mo naman, manyalese, manareglo, at inta kayang kababanlub, lumapit, at kaybat, makipanareglo, karet ang may namdaman, paulining kay katang sinabi at depatan. Panalangin tamo iti, king apong Ginoo kaniting Santa Misa, king saup at panalangin ng San Roque. Amen.